Surah Mathayo Fasa Sara. Surah berita Yesu Keristo mau Dawido andre mau Gaberahamo. Isaaki nono Gaberahamo. Yakobo nono Isaaki. Yuda nono Yakobo batalifuseni andre. Feresi nono Yuda basera ononia khedamara andre. Esoromo nono weresi aramo nono gesoromo. Aminadabi nono garamo na aso nono gaminadabi. Salemo nono na aso. Boasi nono salemo nonia kerahaba andre. Yobedi nono boasi ononia keruti andre. Isaaki nono yobedi. Dawido nono gizai. Dawido raso andre. Selomo nono Dawido ononia kewa omo guri andre. Rehabeamo nono Zelomo. Abia nono Rehabeamo. Asa nono Gabia. Yosafati nono Asa. Yoramo nono Yosafati. Usia nono Garamo. Yotamo nono Usia. Ahasi nono Yotamo. Hisikia nono Gahasi. Manase nono Hisikia. Amoni nono Manase. Yosia nono Gamoni. Yehonia nono Yosia batalifuseni andre. Melua tefaua ira. Mete ohi baba Melonia. Ba meno aifa tefaua ira. Mete ohe Babilonia. Ba mo ono Yehonia se Latieli nononia. Serubabeli nono se Latieli. Abiudi nono Serubabeli. Eliaki nono Gabiudi. Asori nono Geliaki. Sadoki nono Gasori. Ahimi nono Zadoki. Eliudi nono Gahimi. Eleasari nono Geliudi. Matana nono Geleasari. Yakobo nono Matana. Yosefo nono Yakobo. Yosefo fo omo mari andre ina Yesu di fotoi Keriso. Tobali fele efa nga ete fefu. Yotarai Gaberahamo irugi Dawido ba fele efa nga ete yotarai Dawido. Irugi tefaua ira te ohe ba Babilona. Ba yotarai tefaua ira te ohe ba Babilona. Irugi Keriso ba fele efa nga ete zui. Basimane wa atumbu Yesu Keriso andro. Meno ifohu nina Yesu Maria Yosef andro. Melo sogudu ira na baterongo manabina ia khigehea ni amoni e. Ba ibehei noano ia menau Yosefo sonihan ya ia. Le yombaha menia satu le ia le edenan ailasi. Ba me ifatoto tedeni andre da bahiza. Oroma khenia malaika zoaya bawangifi imane. He Yosefo mau Dawido. Bai ataufi wangai wari andre ni hame. Tabina andre siso badalunia. Bano moroi bagehea ni amonia. Ba mandono ira dania. Ono matua ba ebe etei nono andre Yesu. Meya ia sangefa banua nia bahorenia. Ena itere diwa zoaya diombaka sama ele andre. Diombaka sama ele andre simane da fefu. Imande sama ele andre hiza. So dania nono alawe sanabina. Ba madono nono matua. Ba labe etenia nono. Ba labe etei nono andre Emmanueli. Awada lawalang geluahania. Ba geluahania. Nala ali baliniha. Ba me toke Yosefo hioli wao malaika zoai andre khenia ihala nihania. Ba le erudu ira irugi madono ia ono matua ba ibe tei nono Yesu.